Des fois, ur tfehmeḍ acemma. En tant qu'enseignant, amek ara s-fkeɣ i uqcic un travail s axxam, yerna ẓriɣ belli mačči d netta i t-ixedmen, d imawlan-is. Ihi nekkini tura, mi ara yi-d-yerr le travail uqcic-nni, mi ara t-kurijiɣ, anwa kurijiɣ, d aqcic-nni neɣ d imawlan-is? Daymi l'enseignement n wass-agi, ad d-naf belli d imawlan i yesɛan lḥir ad ɣren aṭas kter n dderya-nsen. D netta teqqim-asen d tannumi. Ad d-tafeḍ, ad truḥeḍ ar les établissements irkelli, ama d le primaire, ama d CEM, ama d lycée, ad tafeḍ ar uportail d imawlan. Ad tɣileḍ d nutni ara yeɣren. Ihi tura ass-agi ula d imawlan i zemren ad sɛeddin le bac normal, yerna zemren ad t-id-awin normal, xaṭer ufan-d iman-nsen qqaren d warraw-nsen. Ma yili aqcic meqqar, maɛlic, i uqcic le primaire di leɛnaya Rebbi, llan kra n lecɣal ur sen-yezmir ara. Ur tettut ara belli aqcic d aqcic, c'est pas un adulte en miniature. Ad s-fkeɣ un travail, ad d-yeffeɣ ad iɣer seg ṣṣbeḥ alma d tameddit, ad d-yeffeɣ s axxam akken ad yesteɛfu, ad t-id-tebɛeɣ s le travail-ines alamma rwiɣ-t.